Hiche Impact TV Kuki Channel ahi. Agenda Manipur discussion a vejouse keima Seiminlal Kipgen in lemna kahin nei in ahi. Tunia ikihoulimna diu thupi chu ahi ahile, Did media cook up political crisis? Ti chu media hin politics langa hi boina ahung um tenga ahi ahile, boina sembe a pang ham, panglou ham, ti chungchang thu a hi hung kihou diu ahin. Chule hiche chungchon chu hilouvin, alangkhat na jong eiho media hin, adih deh a tua social media hin eiho Kuki society, eiho Kuki te lah a hi social media hin ichan geiya phatchomna le phatchom louna apohdoh ham ti chungchang thu a hi kihoulimna ihin nei diu ahin. Tunia studio a hiche kihoulimna dinga guest a hung pi ho chu amasapen in tahlang na hin nei inge kating. Amasapen in, kakoma right side na kakoma tou hi ahile Pu Mangneo Touthang, editor, Khuhui Magazine. Ama jong Impact TV Kuki Channel thalheng in chulai a hung thei jeh in lemna kahin nei in ahi. Abana Pu Kakai Touthang, editor, Voice of the Highlanders, VOTH. Ama jong Impact TV Kuki Channel thalheng in lemna kahin nei in ahi. Ahile tunia hin kihoulimna chu, discussion chu ana pan pai jing u hitin na. Achesa tarik 16 ti taute, ni a chun, June tarik 16 ni a chun, Education Minister pa hi Delhi a kona ahung potdoh ahin. Media, Delhi a kona ahung potdoh doh ahin, media ho ngohna thu khat hi ahin sei in. Hiche ngohna thu ahin sei ahin, aman asei a chun imadang chu ahipon, media ho hin thu hetoh louvin, thil hi, ti chu, expose nabol jiu, naseidoh ji phat nau le hin, mi ho koma hin misunderstanding aum ji jeh ahi, ipi ti ding ham, boina soh ahi. Thil hi hetoh louvin, media ho hin nabol uve, ti khat hi ngohna khat ana nei in. Ahi chu minister khat lom lom in ngohna ana nei jeh chun public hon jong minister khat sei chu dih inte ti hin, tua hin public ho hin, media ho hin, question raise ahin bol tauvin. Ahile hiche chungchang thu a hin, amasapen in, Pu Kakai Touthang, editor, Voice of Highlanders, ama koma hin hiche chungchang thu a hin nalunggel dan, minister pa thusei le public ho reaction dan diu a hin nalunggel dan neokhat hin seipeh thei diu ham? Hiche chungchang a hi ngaidan khat kanei nom in kin jong. Media ho hin, hitobanga minister ahilou le officer ho hi present mind aneina te dinga chu, amaho hin kigingman louva thu kidong ji ahi. Hichu, amaho hi akigel toh chat nauva le chingam khat na chu, amaho lunggel chu asei teng ule, chingam khat na mipi a dinga, thilpha jong chu amahon, thilpha abol ding khat chu hahsat a chu thil chom beh khat na aseidoh thei ji ji uva chu, mipi ho, media ho hin present mind aneina te dinga chu, ipi ham, phulou helou tobanga khu kidong ji hin. Hiche lai khu mi hon kigingman louva thu asei ji hin. Ahile hiche a khu ama jong khun akigingman lou jeh a chu, aseikhel khat ahilou le ama lunggel lou lam khat na chu media ho jong chun, hilang situation toh, thu ho chu aga doh le chun ama gel lou lam khat na chu aga doh kha ji uva chu media ho chu ahoimo lang kalah in. Hiche hi aman jong, media umdan ahilou le media chi dan hi aha hetthem louvin kalah in. Ajeh chu, aman ipi sei jongle media ho chun aphalou lama chu asopi ding ahipon. Mipi le amaho kikah chu media hi, alang alanga, judges tobanga um ahiuvin. Hia chu amaho hin, ama lang mipi huhna le ama panpina jong chu hipon tin, minister khat hina chu ipi ama option, ipi lunggel anei em ti chu, mipi ho ngai ding le, media ho thulah amaho, akin u atoh, ahi u chu hiche chu hi in ama chun, seidam ama gel lou lam beh khat na alah kha a chu, mipi chu anoi mo dan kalah e, mipi le, media ho chu anoi mo dan kalah in, hiche a chu phalasi le minister khat beh beh na sei a chu mipi ho chu hidam ti kha chu agel kit u hin. Hiche chu keima gel vang chun ama chun, present mind chu anei, asei ding chu sei hen lang, chu tin le adih lou le khonung le kanga chu abol thei in, chulai a chu media ho amo suna ding vang chu kin jong kamu behseh lou hi. Kipa um lheh jingin ahinla, tua na pu in nahin sei a chu, pu editor in nahin sei a chu, suddenly ahung kidong jeh a chu amahon chun ahettoh lou jeh a, asei hinte ti nasei hin tin na. Ahivang a chu langkhat a iga gel kit na le chun, iti minister khat lom lom chun, hiche question chu hung kidong jing jong le na, ama chun iti dan a chun very negative tah a response abol ham ti chu doh lou thei khat jong ahipon, chule mipi hon jong ihet ding uva pha chu minister khat in ahin sei man a ahilou le MLA khat in ahin sei man a chu mo tahsan jing ding ahipoi na. A background a chu ipi um ham ti khat chu khol ngai ahi in na, kipa um lheh jing in, akichen lheh in ahile tuin Pu Mangneo Touthang, editor, Khuhui Magazine, ama koma chun ga che pai jing hon ti, tuhin media akiti teng ahile hin media hi khat hi mass media, tua eiho i umnau hiche platform ho hi mass media na ahin, ahile khat hi social media akitin. Ahile tua hiche, tua minister pa thusei aman ahin gotna pa hi ahi ahile, mass media ahin got ahin na, thengpet in kisei ahile. Ahile hiche mass media ahin got pa hi social media sanga hi mass media joh hi dihmo jo ham, ahilou le ipi ti dan ham, na lunggel dan hiche social media le mass media hin na lunggel dan khat, neo khat differentiation khat nahin sei thei dia. Social media le mass media achom ache dan hi chom cheh hin na, line khat jong. Ahin tuchung Manipur political crisis ahilou le BJP MLA ho kah a boina hung kipatna hi, Ukhrul a hung kipatna hi. Ukhrul cabinet meeting a hi minister phabep hung jao talou hin na. Hichea kona hi amaho sung kah a hi Biren government cabinet reshuffle hung um ding a thu hung ging pan ahin. Ahile, hiche ho hi sotna pan a amaho kah a hi kitomona hi ana um pan ahitan na. Hijeh chun Delhi hoilai lai a chu camp kibol lou ahin. Ahile, Education Minister pa ahung kile a, hitibang Manipur amaho BJP party sung kah a boina ho, mass media, print media na, nisia headline a hung pang ta chu na. Hichea kona amahon, mipi chun ahet nom chu, government chu aboi tah le chun, hiche chungchang thu chu ahetna ding le aphotchetna ding chu media ahin na. Ahile media khat chun news aso ding a le chun a proof ngai ahi. A source chu hoilai a lah ding ham na. Hiche adihlou khat chu kiso theilou ahi. Ajeh chu print media a thil hung kiso kit chu thilou ahin. Ahi tia um ding ahitan na. Hiche khat ahi jeh a chu Manipur BJP MLA kah a boina le CM pa khel ding, cabinet reshuffle hung um ding chungchang thu ho chu, nisih thusoh ho chu headline a hung pan jing pan a chu, mipin jong ahet nom, hiche dungjuia chu editor le reporter ho jong chun a source chu ahol doh ahin na. Athu pa chu adih adihlou chu kihol ahin. Hijeh chun media khat na thu hung kisodoh thei khat kiti chu evidence umlou a, a proof umlou a chu kiso theilou ahin. Hiche hijeh chu mass media thil kiso ahilou a le, education minister pan, hiche hi boina hi media hon na, asemthu le ahatbe, ahatsah ahi ti pa vang hi dihlou ahi. Hijeh chu mass media khat na thil kiso son. Hichea mass media kona thil hung kiso pa chu social media, Facebook, WhatsApp ma kona hung thang kit ahi. Hiche chu a le chun, ahin Facebook le WhatsApp mang ho chun a source ahung kondohna pa chu amahon hechen lou hela amaho lungthim a na agel thu uva aso le vang chun thu chom hintin. Ahin tu chunga BJP government a education minister pan hitibanga mass media hon boina hi ahatsah ahi, asuhsang joh ahi tia na media ho angoh vang hi, angoh khel ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Kipa um lheh jingin, angoh dan chu ama hin, ipi ti ding ham, direct in ana ngoh da hen lang na. Hiche thu kisei ho, hiche thu kiphongdoh ho chu, hiti khat hin ti, hiti khat ti chu ama hin very polite tah in ana sei hen lang le pha ding ahi na. Ama hin direct ana ngoh khat ahi jeh a chu. Tua hi mi jouse mitvetna hi mass media hi dihlou a, social media joh hi dih dan a um ahi tan na. Ahivanga i public hon het ding uva pha chu mass media a thil hung kiso khat hi filter kibol ahi. Hoitah a filter kibol a hung kiso ahin, social media, WhatsApp group ahilou le, Facebook group ahilou le, chea hung kitahdoh ho vang khu, might be out of 100, 10% ham khat dih maithei. Ahivanga eiho hiche mass media vang hi dihchan ahi ti vang hi, ina pom ding uvin avel in temna kahin nei in. Koi minister in sei hen lang, MP, Prime Minister in sei hen lang kun sei jongle, mass media khat a hung ki flash khat vang hi, ina pom diu, ina tahsan diu ahi ti khat chu na het ding uva, kilom tah khat ahin, apha lheh jing in. Ahile tuin, hiche chu eiho Manipur pumpi context ahin na. Tuin social media le mass media, especially mass media, social media ti tau, social media hin ga lut nau hitin. Social media eiho Kuki society langa hin neokhat ga lut diu hitin na. Tu chunga ikhat KSO boina hiche Saint Joseph School hung kihalna a, KSO hon bandh ahin bol uva, ipi ti ham, hem le thal kichoi in, photo ahung kikap in, ahile post ahung kibol kiti jong chu, that is not a mass media na. Social media hi ahi chu. Ahile eiho Kuki society a hi social media iman nau hi, apha langa iman nau ham, ase langa iman nau ham, iti nagel ham, hiche chungchang thu hin, Pu editor Voice of Highlander Vote in nalunggel dan khat comment nahin pe thei diu ham? Hiche social media iman dan hi keima gel dan in thil jouse hi, kei tabang khat chun, thil khat chu, keima idea, keima lunggel khat chu social media hi kaga post tai, am nan china. WhatsApp ham, Facebook ham, keima chun thil sia kalah lou hi. Ahivanga chu ahin gel ho chun, ipi ham mihem lunggel kibah lou dan chu. Mi khat jong chu alunggel khat, alungboina khat ahilou le ipi ham, alungthim nop louna, ama boina khat chu ahin so ti ngai le, ahethem lou, mihem kihethem to louna hi atamin. Achu thil, eiho society dih dih hi, thil pha sangin, khat in thil ahin post chu thil pha a debate bol sangin, seisetna le ahilou le, ama chu ipi jeh a ahin post ham, ama chu ipi a hiche thu hi kisei ham, ti lang kidoh chin nam talouvin, kidemna le ahilou le ipi ham, kiseiset tona, ama demna le, ama kona chu mi khat in jong ahin dem son, ahilou le mi khat in apanpi kit le, hiche pa hi, eiho hi, nam issue hen lang, nam issue kiti le, mi khat in alunggel a nam dinmun thu ahin sei hen lang ipi hijongle, thil pha lam hin debate kibol thei lou vang hin pha lheh ding kagel in. Chuchu hitalouvin, thil ahung kibol jouse hi apha lang sangin ase lang hin debate iha bol joh uvin ahile, social media kon hin khangthah ijat nam khat lungthim jong hi ahung se tan. Hijeh chun aban ban hin hiche tu generation hi hung chepi avai le hin vang chun, ichan gei ilhun ding vang chu kahepon, hijongle apha ding vang chu kagel behseh pon. Hiche social media mandan hi ithip jep uva, thil pha lam joh a hi ikihoulim thei uva le vang chun, hiche thil pha khat hi in puhlut u ham tin kagel in ahi, keima gel dan. Adih lheh jing in na, social media sangin mass media lang a hin focus kiha ba. Social media chu platform khat hi jing jongle na, ipi ti ham lunggel ho mo sei sei hilou le, hichea thil mo bol bol hi bol da le hon eiho dinga phatna joh hi ding ham ti chu nahin sei chu adih lheh jing in ahile tuin, Pu Mangneo, Touthang editor Khuhui Magazine, ama koma iga don u chu tulai social media khang ahitan na. Ahile, hitoh kilhon hin Kuki ten social media iman dan u hi ivet le, phatna sangin setna joh in, ipi ti da, ile go tauvin. Hitoh kilhon hin social media hi Kuki ten iti lamdol in mang leu, ipi ti da ha, ikhantou thei diu ham, naphatsah dan, nalunggel nahin seipeh u. Leiset chunga hi thil hi akibol jouse hi nia um hen na. Pathen in sun jan ahin sem ahin. Hiche banga chu ase apha ama na. Ahile tua hi social media khang hi tu stage u hin na. Tu hin ivet na le hin smartphone choi jouse hi nam issue a thusei ding, phung le chang thusei ding, i um gam u ahitan. Thil chu khantouna hang chu technology jat chom chom a kona hung kimangcha leiset miching mithem hon ahin semdoh u hiche social media hang chu apha lam a iman a le apha pha ahi. Houbung sung thu le la kihettouna ahilou le nam sunga thu le la apha pha na, seina iman a, insung kitona ding, nam sung damna ding, kingailutna ding, kipumkhatna ding a iman a la chun apha pha ahi. Ajeh chu, mobile news khang hung um in, mobile news ahung kichai a. Tua hi, hiche social media iti pen u, alhangpi a Facebook hi hung che ahin. Masang toh chun ivet kah le hin, social media tu khang banga ahat masanga idinmun u le tu kum li kum nga jouva idinmun pau hi ivet na le hin, i society sung uva kingailutna jong um talou, phung le chang a kikhenna um ta na. Ahile, phungtu changthu seiya, nam issue seiya, hitia hi amitin hi ikilop tau chu. Hiche pa hi social media hi iman khel tah jeh uva hi, i society sung uva hi, iche khel nau jong tampi man na. Akingailu ding khat, akilungset ding khat jong, kilungset thei talou chu. Facebook group, WhatsApp group isem a, hiche group ma hi mitin ijao tau chu. Ahile aum jouse hi koi chu koi ham kihe talou chu. Chapang cha khat jong phone achoi thei a le chun, ameh, anop nop kimeh ta akhut nan na. Anop nop akinelpi thei a. Ahile apu apa asanga len ahilou le nam lamkai koi hiam ka umkhompi ka kihoupi koi ham ti jong hetalou. Hitia hi hinkho iman tauvin tin hiche hi social media iman khel nau hi. Eiho khonunga dinga hi politics lam hen, hou lam hile, ipi lam hile, ikikhantel nau hi hung pung cheh cheh dinga um hen tin na. Hijeh a hi Kuki nam sunga aching, athem, amol, akoi hitile khantouna hi tulai hi social media khang hi, ahilou le WhatsApp khang hi iti man uva chu thil vannoi miching mithem hon iman diuva ahin semdoh, akhang le aphat toh kitoh a khantouna ahin polut pau hi Kuki te hin iman khel uva le ima thah na diu ahin. Hijeh a chu isei nom u chu Kuki society sunga hin tu hin ivet na le hin, alhangpin masang chun monthly magazine ho inei uvin na. Monthly magazine ho chu kisim a kisim nom ahi. Ei jong ineo lai a chu Cholha Jingval pa kiti ho asim a ni kisim nom chu. Ahile kidel ahi. Ahile hiche lai khang jong chun thusei jong tamlou chu. Ajeh chu editor ho ahilou le writer themkhat tailou chun thu sei theilou chu na. Hiche ho a kona article hung kisun ho chu kisim ahin. Ahile hiche jou chun tun tu stage uva hi mi khat chun thil khat nam issue aphatah khat ahin podoh le adang hon hiche chu aselam tah a donbut kit ta chu na. Ipi jeh ham itile mihem lunggel kibang lou chu. Mihem lunggel akibah lou jeh a chu mi jousen sei theina thei, jih theina thei phat chu hichu tu hi. Hiche a chu i phone uva hi inop nop imeh uva le chun ipi kimeh doh da ding ham na. Hia chu kasei nom chu social media hi khantouna dinga hung um ahin, apha pha chu um hi chu. Gamla tah tah um, Delhi, Mumbai, US, ahilou le America um a, isopi loi le pai toh kihou khom thei tan na. Apat pat na, a condition, aphat issue, abuina ho chu, nam issue nang, insung issue nang, ipi le a problem jouse chu, time to time a kiheto ta chu. Hiche ni dinga chu kihetona, hou lam hen nang, tahsa lam hen nang, ipi lam hile aphatchomna langa chu iman uva le chun, aphatchom eiho dinga chu khantou machalna ahi na. Tua hi iman dan u hi, Kuki ten iman dan u hi, ivet na le hin pumsia si jing chu. Hiche a hi social media hi ahi thei a le, nam sunga koi hile hin, sei thei ahi nai, kajih thei nai, tin thu mo jih jih louvin na. Nam a dinga hiche sei lang, ipi ati dem. Ahilou le, hiche hi jih lang, hiche pa thusei hi tin donbut lang, problem ipi soh dem. Hiche kathusei pa hi kasopi khat dinga lungnatna thei dem. Ahilou le, kanam le kagam ahilou le, ka society, kaphung sunga dinga kikhantelna thei dem ti pa hi lunggel hi inei u ngai ahin na. Hiche inei lou jeh uva hi, inop nop isei u le, ajeh chu thu kisei le thu kisun kiti hi thal kikap sanga hat ahin na. Vannoi hi tua thu na control hi chu. Eiho society sung kitona ding a thu hi chu. I thusei u, i lungput u, i mindset u ahoi lou uva le, Kuki society sung chu damlou ding. Phung le chang ngailutna, kikhantelna, aban ban a hung ping ping ding. Chule khangthah hon jong tulai hi social media iman khel dan dan a chu Kuki te ding ding. Tua hi Manipur government hi ivet na le IPS officer jong, IAS officer jong imu chu na. Hiche hi ivet na le 1985, 87, ahilou le 2007 cadre ngan hi chu. Ahile tu khang a hi UPSC nang MPSC a kon hi jong le khangdong ho, simlai ho na, koima service len tah tah jihdoh um talou chu. Hiche ivet na le i khonung u hi jing chu. Eiho hitia social media, Facebook, WhatsApp ma phung thu chang thu isei uva, ikinel kah uva hi, isopi ho. Kuki chi ijang le hon, eiho sunga pao koi jep tho ho na. Amaho lang ho hi, hung khangtou tou bou ta chu. Hiche keu hilou va, isopiu, Manipur a cheng Kuki Naga Meitei si, chu alhangpia. Naga ho jong hi, ichan ham khat na tua hung kiha bol lou chu. Amaho hin eiho in lekhal diu bam ta chu. Eiho hi social media hi, no, ta ilup mun uva, idei dei isei uva, imeh uva, nam thu phung thu, ilung uva, imu pha lou, ihet pha lou, isei uva, ikinel uva. Hitia ivaitham kah uva hi. Politics lang na ipi lam le, mi jousen, min ichen khompi jat dang ten, ihin dalha diu ta na. Hia chu Kuki ten, hiche social media hi iman khel uva le. Tu apat kum 10 jou le vang chun Manipur a hi ipi department hile thaneina in neilou diu na. Official alen ding, alal ding ihung um talou diu. Hijeh chun ahithei le social media hi aphalam in mang u tin, khantouna ding in mang u tin. Phung le chang kian ding le nam issue a boina thu ho seina ding vang mang hih leu hen ti hi nam mipi te henga appeal kabol nom, katepna nom chu. Ahoi lheh jeng in na, social media sang hin real media ti taute na. Real media hin kihing thei hen lang. Atekah bang jeng a hin, ipi ti ham, tua tuni discussion ibol jong hi real media hi chu na. Face to face a kimuto a kihoulim chu. Hiti lampang ho a hin, kipunkhom thei hen lang, ipi ti ham, unite kihi thei le ikhantou ding. Tua chu, ipi ti ham, kimuto a kihouna ding ti thu ho um teng le ida jiu na. Ahivang a chu, phone a kona vang chu ichaksang ahilou le, iumna mun uva chu idei dei chu ihin sei kit tho na. Hiti hi background ti chu, anung langa hi thil iha bol uva le hin, khantou sanga hi khansuhna hi iman ho diu ahi ti chu, nahin seina ang chu avel a kin jong, neokhat, recommend kaga bol hin tin ahoi lheh jeng in. Ahile tuin, Pu Kakai Touthang Vote editor ama koma chun ga che kit, pai jing u hitin. Mi tampin social media akhang ahitan, print le, ipi ti ham, electronics media ho hi aum jong angaikhoh tapoi na. Tidan chu eiho tulai newspaper hung kiso ho ahilou le magazine in jong Pu editor in ahin sei banga chu ahi darkar tapoi, ti hi mi jousen, agel tan. Chule hichu hi hung um jong le alhing jou tapoi ti lungthim khat, mi jousen anei tan. Hiche chungchang thu a hin, ngaidan le seinom ipi nanei em? Nalunggel dan khat hin seipeh uvo. Ajeh chu hiche ho hi public ho hin ngaisang talou na. Thupi sah talou. Chua hin nalunggel dan khat hin seipeh. Phai, kipa me hiche dinmun pa chu eihon mi ho khun agel vang uva tasei ham, asung langa kamo kihouna anei thei u hin na. Eiho hin igel pau hi tasei ham, social media men dan kiti jong hi min aphachom a men hin, eiho hin aphachom in imang jou tapou hin na. Ahile hiche chunga kasei be nom chun, tua masanga print media kiti le magazine ho tampi ana um in na. Hiche ho chu mipi ho hin kidel tho chu. Tulai a hi koiman del talou chu. Ahile, hiche chu ipi ti ham tile, eima cheh in writer ikipeh thei phat uva, ajui ding um talou chu. Asim ding um talou, hichu khat na sut lama sanga hoi jong khat na sutdoh thei kit ta chu na. Hia chu asim ding um talou, tulai a dih dia hi, inam sung uva hin, kimaito a kihou sanga Facebook, WhatsApp ma, online a kihou itam phat uva, ithilbol jouse u hi agilna avat tan na. Hia chu, gasei dinga chu society khat jong chu akiloikhom, ahung kiloikhom tenga le, masanga chu office jong ichan gam khat na min akhohsah in tulai a hi akhohna mong mong tilouva koiman hitia chu meeting amu akol talou hin. Social media hi mi kihou lha tia hi ipi ham, ahelna jong ahilou le ipi ti sei ham, inam sunga itoh diu itham ding ho jong hi, practical tah a kitong behseh talou. Athu joh a theory a ichepi phat uva hi, inatoh pau hi muthei a jat dang nam dang hon, ahet thei lou hitan. Hiche phat na hi mi advantage lahna joh hi itam tauvin. Hichun, ahithei dinga le tulai a adih a, inam sung hen lang, i society sung hen lang, abah abah a ikiloikhom nau, ikihoukhom nau ho hi, hoitah a, muthei a ahilou le, toukhom a, kimaito a, hoitah a lunggel, Ahung kisei teng le hin, mihem hi i lunggel ho hi ahoi tah tah hung potdoh thei hin. Tua hi WhatsApp ahilou le media, social media hin hoitah in thu hoitah kisei jongle koima na jui behseh talou hi. Hiche alhangpi khat in ahung che tan, i society u jong hi agilna ahung vah tan, angaina dan khat hi ipi ham, alhangpi a min hiti abol nai ti khat hi ahung um tan ahile, i society u hi mi jat dang nam dang te ho khokhal thei hin i hung kigu uvin ahile, hiche hi vangset um tah ahin, chule i nam sung uva hin talent nei hi i tem, Pathen phattheibohna jal in, i hoi film lam hen lang, lasah lam hen lang, ipi jongle title nei hi Pathen phattheibohna i chang uvin. Masang chun print media hoa hi ipi ham pachanna nei, ahilou le thepna nei, i nam sung uva hin ahung kijih a, alim ahung kitah a, chun hung ahung kisei le mi jong hin hoitah a focus ahung kibol teng in ama jong ahung min che thei in, ichan gam khat in ahung popular thei in. I magazine u ahilou le i ho news ho jong hi ichan gam khat in i phatchompi uvin na. Tulai a hi, hichu chu um tapon. Online ngen beh a, ipi ham min phao ngen beh ding hin i um tauvin ahile, hiche hi kin a phamo kasa in na. Umdan chu koi tabang khat jong chun film khat ahin tho ham, ahilou le ipi ham khat ahin bol le, sum sun ding dan ham, ahilou le ipi ham, i marketing u neo isah jiu ham, ti chu kahe tapon, WhatsApp, ahilou le YouTube, ahilou le adang dang a hin, akihamu tan. Print media lang ho hi i khohsah tapouvin ahile, hiche kitosot tona, ahilou le media lang i lhahsamna khat ahi tin kala in na. Hichun mailam a jong hi agei sang ahipon. Tua, i talent ho hi kahin vet na le, apamai kasah thei lheh jeng in na. Hichu WhatsApp, Facebook ho chu i phone a set teng le kimu talou hi. Ahilou le hang ahung che a le, ipi ham aboi a clear chat na kibol le kichai ji tan ahi. Akichai teng le thil ho chu kigel doh talou hi. Ahile print media ho ahilou le news a ho ahung kiso teng le aman lut dan chu, news khat jong le khat jong amu a kona chu phatchomna anei thei hin na. Hiche pa hi i ho hin i hetthem lou ham, ahilou le imacha i koi lou ham. Tu lang lang hin aphat nung jong chu hinan tin, magazine jong chu phat khat lai chun i nam sung uva hin ko lang hi ana kisutu in na. Chuchu i phatchompi lheh jeng uvin ahi, ipi a chu i phatchom ham tile, ahung min phao khat jong chu monthly a chu i bonchauva chu i ga tahdoh cheh uva le, amanu amapa jong na akipah in, anu apa jong kipah in, i nam sung uva jong a jong vahlen tah hung um in, tun hiche khang chu i hin, ti sei ram, i hin khohsah tapouvin ahile, ipi ham i magazine u jong ahung thi cheh cheh tan, keh khat vang chun sum le pai lou le business a bol jong chu um nante. Atamjo vang chun nam ngailut, nam khohsahna na i bol u hin ka gingcha in. Hichun tua ahing khat le ni ho jong hi, chu jong hi i khohsah uva le hin, i nam sung uva dinga hiche print media ho jong hi meivah khum khat a pang ahi, ti chu keima jong ka la in. Hichun mipi hon jong in hiche hi kisupport to utin, WhatsApp ahilou le Facebook ho chu le, ti sei ram, nikho khat news manna nei utin na. Hitia thugil le gil le title i neo sang tah tah ho, degree nei tah i bol ho hi, magazine ho, print media ho, news ahilou le Eimi Times ho, adang dang tampi um in na. Hichu hin kisupport to jo leu hen, alang alang a chu balance i kisuhing to diu. Mi ja thei jong i hi diu, i magazine u jong chu jat dang nam dang jong amu te ding ahin na. I hon jong jat dang nam dang ha kimu jing ahin. Chu khu i ga vet kah le mi kidap sang dan khu lang pi pi pha in, hichun i ho hin ahi thei le, print media ho jong khohsah jep utin, hiche WhatsApp, Facebook ahilou le YouTube sisa hi i kidepend uva le, i talent nei ho, manlu tah tah ho hi nikho khat le hung mang jou kei ding, ti sei ram, next generation a ahung khangthah ding, khangthah miching mithem hung kisep ding ho jong ahin kikopi thei uva na, hichea kona chun kitodelna anei theina diuvin ipi jong le, print media a khohsah utin, ahilou le social media chu aphatchomna tah in mang utin, chua kona chu tua panin abana hon thilpha ahin jomna thei diu joh in mangcha ute, ti chu keiman kadeisah e kahin sei. Ahoi lheh jingin na. Ahile, hichea nahin seina a chun, print media hi aphatchom dan hi, hinge tulai smartphone choina khang ahi, ahivangin Ipi le pute ho, ahan hon koimacha smartphone achoi pouve na. Print media hi teng le, tehse chan gei jong, ABC hen jong asim thei hi, athupi dan chu na. Chea chu, eiho hin, ahithei chan hin, online sangin offline na. Offline media hi kimang hen lang, online media hi kiha man da le, i khantou thei jo diu ham ti chu, tahlang na ahin, ahoi lheh jingin, neokhat an, na ga sei nom. Tua Oipu Kakai in asei ban pa chu ga sei lang. Na thudoh chu, tulai social media khang ahin. Print media ho hi aum. Phachom am, phachom ham ti chu ahin na. Hiche hi, kei jong ka sei nom khat um in. Nam khat ihi uvin eiho jong. Pathen in nam khat na in sem u ahi. Injon ka sei tan, Manipur a hi. Ijat sei jong hen government le min ahet chu, Kuki ho, Naga ho, Meitei ho, ahilou le Pangal ho tia ahet hen. Hia chu Kuki ho lah a chu, nam khat na min ihet uva le, thil chu aum dinga lom hi alhin ngai. Film bol ho jong um ding, lasa ho jong um ding. Social media khang ahi nai tia chu daily paper ahilou le monthly magazine ho hi bol da taute ti chu hithei lou ahi. Hia chu tua hi i vet na le eiho hi. Oipu Kakai jong ahet ding hin. Tu hin i vet le na hin. Kuki te chu i sei uva le hin, pu le pa khang a pat na. I pao bou jong official language a government in ana het, i tiu hin na. Ahile pao khat tho te, culture khat, hin dan, khan dan, chon dan, khat dan, nei te khat chun, iti dan a chu monthly magazine i nei lou diu. Iti daily paper i nei lou diu. Iti print media, electronic media bia chu eiho, i khosa thei diu ham. Chu chu hithei lou ahi. Hia chu social media khang jong le, Kuki te chu monthly magazine jong i nei lou bou. Apoimo e tia chu. Tua ahing chang hin, kipang ham ham ahin. I vet na le hin, population jong i vet na le chun, chuti tia kilhom lou ahin. Magazine chu som nei jong le boi lou ahin. Kuki chi hi jong le tun i sopi u, Paite ho na, i sopi ho hi, amaho hi, hitabang media lang hi khangtou bou, social media hin lang, mass media hi le na. Amaho hin, amaho pao a, Paite pao a, Lamka Post anei u, Manipur Express anei u. A daily paper ho jong, hoi a hoi thei chu. Sangai ho toh, tia thei hi chu. Ahile monthly magazine jong khu li le nga nei u chu. Ahile a quality khu i vet na le, a paper quality nang ipi le, abol dan u, a standard khu. Eiho a sanga hoi nalai chu. Ahile amaho magazine le newspaper hin sim ding ho le, eiho pao tho ho na, pao khat tho ho kah chu, in vet kah na chun, i kikhit dan dan u chu. Eiho sunga chu magazine chu som um le hing jou ti chu. Ahile ibola hing jou lou ham. Nam kingailu lou te, mi kitoh lou te ihiu chu eiho hi. Masanga chu social media khang, injo anan sei nan, Oipu Kakai, magazine hi li le nga, ahilou le gup le sagi ana um a, Thadou Kuki Journalist Union tah in kiloi khom a na, pan na kila chu, chu khang a chu kitet hi chu. Ahile, anop dan chu, magazine bol ho jong chu, copy kon aha print, aha tam print am, koi aha chim ta kitet hi chu na, anop ma nop chu, ajeh chu social media um lou chu. WhatsApp kiti ho um lou, Facebook chu um jong le, alhangpi a, hichu chu min aman lou jan na. Khantou, khantou kiti jong le, Kuki te chu khantou na hi, 100 la, 30 percent jong i khantou lou lai u chu. Phai sunga um, town sunga um ho chun, social media ipi ham ahet u chu, WhatsApp avet thei u chu, Facebook avet thei u chu, thinglhang a chu, inu ipa ahilou le, i khangdong chanpi jong. Lekha education khovah ana um lou na. Lekha helou ho chun social media iti het ding. Hia chu tulai hi khantou gam, khantouna khang, ahilou le social media khang a um hi jong leu hen. Kuki ten anei diu chu monthly magazine jong anei lou bou. Poimo ahi tia chu keiho loi hi kipang ham ham hi chu. Nam ngailutna kipang hi chu. Khat le ni hin, in cheng tauvin ate na, sum le pai ho tauvin ate ti chu. Keiho kiang a lhei le le va magazine jong. Atahna ding tah a kiding kimu jou lou chu. Ipi jeh ham i kisot to lou chu. Mi kison to thei a, eiho kisot to thei lou. Ipi hiu ham. Hichi hi puna um mam chu. Hia chu social media khang hi jong le, Kuki te chun khutna sim thei diu. Sahlang, thinglhang lang ahilou le mun chom chom a um khangdong ho, lekha helou kiti le, ei jong chun kihe deh pon na hi jong le. Hitabang khantouna alho phah lou ho ding le, nu le pa te thinglhang a network um louna gam a um ho chun magazine ve asim ba, vannoi thu ahilou le thu le la ho chu, i sung thu chu het lou va pha chu la. Ahile daily paper Eimi Times ang hi abol bol vang kha hahsa tah a abol lou chu. Hiche chu nam kison to lou te, media ipi ham, mass media ipi ham, hepha lou te hiu chu eiho hi. Hiche a hi, Eimi Times daily paper, masanga jong daily paper tampi um chu, Gosem ahi, ahilou le Lhangsem, Thinglhang Post, hiche jong i kisot to thei lou a, thi gam ta. Ahile, Monthly Magazine jong, Chenna Gam, ahilou le, Setui, Cholha, ahilou le, Laijon Digest, Khuhui, Voice of the Highlander, ahilou le, ajat jat tampi um chu. Tua hi chu jong chu i kisot to thei lou uva chu, thigam hita chu. Population a chu mi tampi ho ahi uva, vote pa jong copy ijat kal a ta lou de. Khuhui jong ijat kal kitat lou chu. A chi lai ta chu 3000 ana kiprint chu. 3000 print na chu 30, ahilou le 40,000 kisulut hi chu. Ahile, i joh teng le chun, agent hon sum na mang kit nalai. Ale sun ding pa sum hahsa kit di chu. Chuti le khat koma kichea sum kihol a magazine kisua na. Ka sudoh jou tapoi tia sum ka kihol lai cha chu i magazine kisu kit na, kisu hing chu. Ahile, ajoh mong hile, agent hon an sumah tha ahile. A next issue a sudoh ding pa sum hung lhahsam teng le, athum ding kihe talou. Chuti le i magazine hung thi kha ji chu. Hiche a hi nam khat ihiuvin, electronic media jong ajat jat i nei u ngai, na. Monthly magazine jong i nei diu, fortnightly a jong i nei diu, weekly a jong i nei diu, daily paper jong i nei diu. I nei lou a poimo chu. Ajeh chu, pao le ham a hi, i nam u hi i choisang u ngai chu. Hia chu, media khang hi na, social media, Facebook, agent hon aha sei pen chu, magazine kijoh le, Facebook a kimu gam ta, social media, WhatsApp a kimu gam ta, ipi chu ngai he. Ti chu. Hiche te hi jeh uva chu, i kisot to thei lou jeh uva chu, nam kingailu lou te kiti jeng ta ta. Hia chu, mite khu, oh, ama pao ahilou le, ama mi na, kitao te. Amaho pao a kibol pon le, mi ni ijat jong le, 40 man jong chu 100 na chu, 1000 na chu chu. Hiche ho sese chung kigop teng le chun thilbol ho chu lolhing a macha lou chu. Eiho a chu chi chi lou, kiphang a kive a, kive chai ke. Kave chai ta sim ding mi Facebook a kimu ngan, WhatsApp a kimu ngan chai pi, chu ngai he ta, i dalhau chu. Hiche jeh uva chu, i magazine ho hi khangtou lou chu. Daily paper, Eimi Times i nei u hi chomkhat jou le, i kimeh lih diu ta chu. Hia hi, i nam hi, i nam u hi ipi ham. Iti dan a hi, kingailut nam thei lou tam. Khuhui bang chu, phung le chang ngai vet tau chu, koi ham khat bol hile. Phung dang hon kicha lou. Na. Hiti tabang nam chu ihi jeh uva hi, i khantou thei lou chu. Hia chu, nam khat ihiuvin, social media khang ahitan, Facebook, WhatsApp a tulai thil chu, ani, ani na kimu tan hijeh chun, social media ahilou le, print media ho, magazine ahilou le, daily paper ho, aum, pi, phachom am ti chu na. Keiho gel lang chu langkhat na chu, pi tulai a koiman le magazine chu aum talou va, social media bou min khohsa ta. Bol bol jong thasit um ta, kibol da jing hen, sum le pai hah toh, hiche kibol jeh a, i lam lo lam lou. Min lai pi ham khat na eimu. Ti khat jong chu i lung thasit na kom um chu. Hijongle hi, i gel chu hiche vang hi, ka ngah lou ding ahi. Ajeh chu, ka nam natohna le, society sunga hiche, nam gou ahi, na. Eima business a kigel talou chu. Copy 10,000, 20,000 kita jou uva le chun business chu lem, i hin jou uva chu lai a chu tua chu. Copy 1,000, 2,000 kita na chu, Kuki ten khutna sim ding, magazine i nei nai ve ti, min putna ding mei mei a chu, keiho loi hi, kibol ham ham he tiang chu. Ka sei nom e chu. Ahoi lheh jingin na, hahsatna chungchon a, hichan geiya pan nalah ho, i ga gel a hile chun, pohnat um tah ahin na, ahivang thasetna nei loi pan i lah jing diu ti jong chu, ka ga tilkhouna ahi in tin chule, mipi hon jong i het diu khat chu, Facebook ahin, WhatsApp ahin, ipi hijongle, chule chun ijat in post kibol lou tin kitah u jongle, amin chu Facebook, WhatsApp na, ahivang a, eiho min Khuhui i ga ti le, ahilou le, Cholha i ga ti le, ahilou le, Eimi Times, ahilou le, Chenna, ipi ham, eiho i ga sei le chun, eiho, ipi ti ding ham, min khat jong ahin na, eiho kitahlangna khat jong ahi, hiche a chu, i thusim ho, ahilou le, i news ho, ahilou le, i kihoulimnau hi, hiche print pa joh ahin ha bol le, i khantou diu ahi ti chu, i hung kiseina ahin, ahoi lheh jingin, ahile tuin abana chun, Pu Mang, sorry, Kakai Touthang, editor Vote ama koma chun ga che pai jing u hitin. Tuhin Kuki society sunga hin media lam khantou machalna ding hi ipi poimo nasa am? Chule, mipi ipi pi pen poimo nasa am ahilou le, tua journalist, reporter ahilou le, editor ho joh in hetgilna anei joh hi ngaikhoh nasa am? Hiche chungchang thu ahin, apoimo ho le hetgilna ngaikhoh dan ho hi na lunggel dan nahin seipeh vo. Hiche chungchang ahin, tuchan a hung kibol dan ahin, i nam sung uva hin lekha them, miching mithem, ahilou le pute pate, tulai khanga lekha them ho, khangthah lang ho jong hi, hitobang writer lampang na, article jih lampang hin, alhasam poi. ti kamudoh in, miho hi athanom in. Hinlah, asim ding, readers, atohson ding ho, inam mite ho hi ilhahsam jeh uvin na. Hilanga hin ichan gei in kibol jongle, tu dinmun a vang hi ahahsa in. Chi ahi thei a le hin, kitohsot utin, hitia jat dang nam dang hon akhantopi u ahilou le min ahetnau hi media hi bou hin. Eihon hiche lampang hi iha hethem pouvin, alam khat na mihem hina chu koima kichamkim poi, editor lhahsamna jong um intin, ahilou le magazine a quality hoilouna jong um intin. Hijongle kitohsotna pa chu um henlang hile, hiche ho chu umlou ding hin. Tuchan hin vang, tuchan geiya hung kibol dan, ahilou le magazine hung che dan ahin, article lam henlang ipi lam hijongle, abol ho hi tuchan geiya hung hing, Huhui ahin, Wood ahin, chule adang dang ho hi, hin, ti sei dam, nam ngailutna, jouva editor pu Huhui pan asei banga chu, nam ngailutna le nam khohsahna chu, ijem u chu, ijem khat u chu, meivah khat a pan ding kidei a chu kibolna ana ahin, tua hi ahi thei a le hin mipi ho jong hin support u hitin. Hiche Facebook, WhatsApp a chu thil chom ahitan, athu chu akikhel lou jong um nante. Hijongle a quality pa chu, i magazine u chu suhoi leu hen, eiho dinga jong chu khonung le min ihetnau khat, min ijanau khat hintin, ahilou le, ichan gei khat na, abol ho dinga jong chu, ipi ham, abol ho jong um ding ahi. Aga chu um tete ding hin. Tuin na kivetna le, tekah mong khat in tu bang hin, tua hung, tuchan geiya hung hingdoh chang hin, koima support poi tin, thi tale, kiban ngah jou tale, asei sei ding chu mipi mama hi kit ding ahi na. A support lou chu mipi hin asei ding chu mipi mama hi kit ding chun ahi thei a le mipi hon jong gel u hitin, hiche hi. Thah gel kit u hitin. Social media le, hitobang print media ho hi themkhat kikhih jep sah u tin. Tua jouva Huhui editor pun sei banga chu, thinglhang gam a chu WhatsApp thung jou kei lou hin na. Ahivanga chu, miching tahtah um hi. Hiche hon jong lunggel feedback ima hin pe thei diuva chu, hiche hi suhat leu hen, inam sung uva dinga chu thilpha khat dam tin kagel in. Chule hiche magazine hung kibolna jong hin, hahsa tahtah a kitoh na hi. Jong hin jong ahin seitan, editor pu Huhui in. Agent hoa kona jong ama thah ang tampi um in na. Agam le a area jong kisei dan tin, khantouna dinga akigelna mun khat mun ni a hin, sum hi asang asang ho hi athi in na. Ahivanga chu Pathen lungsetna chu thilpha kibol a chu Pathen in lampi pen gong in na. Hiche chu kihambol tenga hung kichepi a tuchan geiya hi hung kisuhing nana ahin. Chule hiche laiya hi agent hon aphatchompi khat na khat chu tamtah tah hi hijongle, aman chu 10 khat chenga nga kikah vanga chu, amaho dinga hi anchang hel them ahilou le ipi ham, mi khat mi ni a chu thil phatah khat um kit ahin. Chule kin kan bolna jong hin, agent hoa kon hin, hahsatna tampi hoa kon hiche magazine ajoh nauva hin, insung dammo vesetna hi changam khat in akidepend jouvin na. Phatseh chu ahipon. Khatvei tu chu, insung hahsat jeh a chu, hiche sum ahin pe ding pa chu, aboinau ahin sei le, hilang aboi lheh vanga chu, amaho dinga jong chu vetna ngai in na. Hichun akit le nan pe tange ati le, sum chu hahsa lheh le, hilanga chu management kibol kit na amaho, boina ho chu kisulhampi jong um kit in na. Chu mi jouse chu ahipon ahin, nam sunga dinga phatchom dan chu hi. Na, mi jousen phatchomna nei hijongle, asum lang, apai lang ahilou le, atoh lang chun. Mi khat mi ni a hiche ikitosot nauva phatchom jong chu nam na itohna hi tin kala in na. Hichun, ahithei le hiche hi khangthah lang ho joh in hagel u hitin. Article hoitah tah isut ho hi print media ho joh hin ahilou le news, daily news adang dang ho joh hin ha focus u tin. WhatsApp ho hi thuman lu tah tah sei ning pamai kasah e na. Hinge mihem hina chu koi tabang khat jong chun bol ding hetlou mana chu alunggel a sei jong um nan tin thuman tam tah tah. Hichong chu mi jouse chu akibang poi. Hijongle atamjo pi hin, ahen lang ho chu thil chom in um tan, amaho chun ahin support dungjui chun, amaho chun limna kinei ding hin. Hichun khangthah langa hin ahung kingam e kati hin. Khangthah lang hon ihin su, ihung kithokhom uva, ipi ham, focus in ha bol uva hiche hi, hitin sem u te lou, hita chu, hitin bol u te ta advice ihung kipe a, feedback ihung kipe teng le, abana khangthah ho chun ahin support ding hin. Hiche teng chule, print, social media ijat um jongle, i magazine u jong ahing thei in, chule mi mu ding jong apha in, Tekah mong khat na WhatsApp ma hung kitahdoh chu, agil poi, alu poi kati nai pon na. Print media khat na, a cover ham, hoilam khat na chu, pachanna nei khat chu ahung kisodoh tai le. Asopa ei jong ilungthim nom chu. Ahile akisonu, kisopa chu ichan geiya a title ahina pa chu, kipah ta dam na. A insung. Hiche lai tua naseina pen chu ipi ti ding ham. Print media ahung kiso teng le, agun chu na. Aha, manlu jo e ti dan diu chu ahin. Chule injan hin sei khat, adih peh tah khat kamu jong chu. Facebook a iki upload nauva, WhatsApp a iki upload nau le, Facebook founder pa hilou le, WhatsApp founder pa joh phachom ahin na. Kana lou ahi. Eiho magazine ho a ikiso to teng uva, eiho le eiho ikidop mo information jong ikipeh to nau khat ahin chi a chu. Eiho le eiho kidop to na platform pa hi ha manchah u te ti chu nahin sei hin. Adih lheh jeng in na, kipa um lheh jeng in. Ahile tuin, phat jong iha nei behseh tapouvin, achom lam tah in, tua daily newspaper, sorry, newspaper ti tau te ahilou le, tua hiche, Khuhui magazine ti tau te. Hiche kona hi, ipi ti ding ham, nangma in, Pu Mangneo Touthang na. Hiche newspaper ho, magazine ho through a kona hi mipi ho lunggel hi iti, ipi ti ding ham, ipi nasei ahile amaho hin hiche hi amaho way of thinking hi very positive tah a ahin gel thei diu ham ti hi na thulhahna chomcha khat nahin seipeh ta diu vo, viewers ho a ding. Hiche hi, eiho hi, tuhin, keiman, katu khat sei leng. Eiho hi, isei bang ma chu tulai khantou tile, khantouna pa hi, ikilah khel lou hitan na. Social media khantouna iti pa ma ikilah khel lou hitan. Khuhui magazine jong hi, asim ji uvin ahile, thu kisun khu ave uvin ahile. Eiho pao khat tho ka ho ti tau te, min jong sei dau tin. Ama lang side toh kisei kha thu ahile hin. Apom a. Ahile langkhat hon amaho lungdei lou hile. Khuhui magazine choh ma la la. Asa keu a hal nalai u hin na. Hiche hi tampi katu hin. Hia chu magazine a thu khat kisu kiti jong chu thilou ahin. Hia chu editor ding khat ahilou le, journalist khat ahilou le, reporter khat dinga chu thu lah khom kiti le, print media thu kisu ding khat kiti chu thilou hi hia chu chih thei tan angai in. WhatsApp, Facebook chu clearly bol le mang jing chu la boi lou chu. Hia chu magazine khat na thu hung kisu pa hi, ei ti um ding a thilou hi ta hia chu. Akisu pa hi, umdan chu langkhat, lang hon thu news su ding a in kou le kichi chu kisu chu le langkhat hon ama, ei ti tabang um chu na. Hiche chu ahi ding vang hi kadei lou hin, ajeh chu media kiti chu thaneina kipe ahin na. Hia chu hiche hoilai hile side feeling, si nei lang nei na umlou a na kitong ahin. Hiche pa hi asim ho, magazine regular readers ho hin, ahethei ji, ahethem ji pouvin, phung le chang kinelna, tribe thu, nam thu, ti ho ahile, ipi ham, eiho kah crisis, iboina ho, internal problem ho, ajao kha teng le, ama, atong kha tah tah kilah ho ding ang khu, aboi aboi thei hin, hia chu. Magazine kiti chu, khat lang kilah, ikou la kichi, hilang a hon ikou la kichi, na, umdan chu, neo pen a sei le ithei neo ho tite. Khat lang a kou la, UPF in kou la kichi chu la, a KNO in kou la kichi chu. Ai da tua ai, a KNO sese in kou la kichi chi in kisu chu. Ajeh chu ikou jiuva kisu chu. Ahile langkhat hon, Khuhui te jong, KNO te magazine, ahile UPF te magazine, ti tabang jong um da lou chu. Hia chu ipi le, Khuhui a thu kisu pa chu, sim u hitin, na. Khuhui kati poi, Khuhui keu kati poi, vote, Jingval pa, Eimi Times. Athu kisu pa khu sim u hitin. Athu kisei khu, nama dinga ipi article jih pa le writers pan atup khu, ipi ham, a aim and object khu na. Apha pa khu ikilah uva, apha cha cha khu ikilah uva, ase pa khu ilung na lheh jong le gel ngai ahi, ipi ham, adoi pa hi, article kiti khat chu, akisut na le kimo sut sut lou. Hia chu min, thil ajih pa hin, ipi adoi ham ti pa khu hoitah a ikigel uva, magazine a hiche kisu e khu kiti, hiti, hiti, ahilou le, hiche thu sei a, ama hi, hilanga fanatic hi, ti pa hi, akoi magazine a hile, readers hon igel lou diu pa hin na, kadei in e. Kipa um lheh jengin mipi ho jousen jong, magazine a thil kiso ho hi adih lama ina san diu ahi ti chu Pu Editor a kona thulhahna ahin ahile tuin, achaina in Pu Kakai Touthang Editor Vote ama koma chu public ho le adehset a eiho Kuki society ho koma, Kuki society mi ho koma hi, hiche magazine le print media chungchang thu a hi, thulhah nom chomcha nahin seipeh ta diu. Hiche keiman mipi anga kasei nom chu ahile, thil kiti hi akikhel lou thei umpoi na. Masanga chu jou jong isei tauvin, print media khanga chu min ana kingah tho ahi. Hinla hiche khanga chu phone, Facebook, WhatsApp aduda ti ho hi ana um lou lai hijeh a chu mihem jong hin, ti sei dam, hiche ho chu manlu tah in inei u ahin. Tuhin ivet na le, aneochan geiyin jong hiche magazine lampang hi akhohsah tapon. Akhohsah tapoi katina dan chu, amanlu dan chu, ahet lou chu ipi ham tile, alen lang hon, i umchan u chamon ahin jom ahitai. Hiche hi ikipuiset nau khat in kalan na. Ikipuiset nau kiti le, ase chu ahipon, ti sei dam media lampang ahilou le, print media ikhohsah lou dan pau chu, iheimil nau khat in kalan. Hichun, tua ahung lhung ding phat le nikho ho jong ahin, mihem idam laise u ahilou le nam khat, chi khat ihi laise a chu media jong hi ikitosot na le, mi ja thei khat hi akichang e ti chu hin. Abolpa chu mi jousen abol thei lou ahi a chu mi khat mi in ahin bolpa chu isupport uva le ibon cheh kei uva ding bou ahi. Hiche chu ahung khantou chan a chu inam u chu koi a ham tile Kuki ho ahilou le, hiche jat namte ho hi ahi ti phat le mi chun ipi kisun ham, akisun chu hiche hi. Chutile mopa chu akidam sang hiti, hiche chan gei hin akikhohsah uve ti ho chu min imu lona thei diu chun, hiche ho hi ana ha gei sang u hitin. Tulai a, jou jong in, khu editor pu asei nan. Agent ho jong hin, tua joh ho jong hi, ti sei dam, angailu momo ho ti dei jing in ahi. Hichu amaho jong ajoh le, kei khat chun Facebook a kamu tai ati le, hitia chu ahilou le, apo chu aphohpeh uva, asung chu cham khat avetpeh uva, chong chu kit lou na. Hitabang chu min hichu hi bol dau tin. A magazine chu asung chu hoimo nante, pung chu hoimo nante hijongle ngailutna le khohsahna kidaptona pa chun bol u tin na. Magazine jong atam tapon inam sung uva tua hi. Amchang si beh hi suhing u tin hiche uva hin, mi nam khat ihi nau toh lhonin jat le nam khat dalna nei u te ti chu keiman mipi anga kati nom ahin chule hiche chungchang hin, asim ho jong hin, ahithei le, mipi thanopna dinga hi, feedback ham, aphatchom, aphatchom lou ham ti jong hin na, sim tahtah hijongle, hiche magazine kibol dan a hi, ipi ham, ingei dan ho hi kipeto u tin, hiche uva kona hi, masang banga chu, thil phachom tah ahung doh thei a, kikhelna khat ahung thah um ding joh hi, keima in mipi masanga, mipi ho mang katem nom le kadeisah khat ahi e. Kipa um lheh jengin mipi hon magazine ho, newspaper hung kiso eiho, Kuki society a hung kiso hi phaten support nau tin, chua kon hin eiho khantou nam le machalna chu nei u hite, platform hi mangcha u hite ti chu ahi in ahoi lheh jengin, ahile government in media hi demna hin nei ji hen lang hijing jongle social media le mass media kiti teng le mass media hi filter kibol a, thudih hoitah a kibol a, kipodoh khat ahi ti chu public ho le viewers hon in het ding uva tia chu tahlangna kahin nei ahi in tin, chule tunia hin eiho studio a hin Eimi Times a editor pu jong ana kikouvin ahinla hung thei tapon, ama chu hung lheh le program jong hi sanga hung hi hung hoi be cheh kit thei ding ahi in, chule mabana jong hitia hi, ipi lampanga ikikou teng le pantomna neitah a ihung pan cheh diu a chu temna avel a kahin nei kit ahi in tin, tunia dinga Agenda Manipur Discussion Hour hichan hin akichai tai, chule tunia panel ni hung teni jong Impact TV Kuki Channel thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Hiche ahi tuni program, tuni program iphatchompi nau Impact TV Kuki Channel official website a comment le feedback nahin pe thei u ahi. Tunia dingin hichan hin akichai tai, muntina Agenda Manipur Discussion Hour vejouse nabonchauvin mangpha.